Пӱӱнгі кӱнде посха тура пӱдірерге сағыс тутчатханнарның саны ас нимес. Асхыс аймаандағы Пӱктӱг аалда орныхчатхан ағас кисчеткен орынның ээзі Михаил Сазанаковтың кӧрізіне, чурт пӱдірінер хазна программазы чуртағҷыларға чахсы оңдайларны пирче. Мында сидік ниме чоғыл, тіпче ол. Сынап пӱдірінер сағыс пар полза, иң не пастап МФЦ-зар парып, ағас хонинзар айланыс пічиин пазары киректелче. Іди пӱдірӱге чарадығ пирілген соонаң пеер киліп, чӧптезіг идіп, ағас алып аларға чарир. Кемнің наа участок пар, оларға пирілче 100 куб на строительство. Тикке. Тикке, я, получается. Піс олардаң ал полчабыс ол 100 кубты, договор ит полчабыс, и оларның ағазын тоғынып, име материал пирчебіс оларға, пӱдірінерге. Пӱӱнгі кӱнде Пӱктӱгдегі ағас кисчеткен орынның ээзі тес улуғ полчатханын таныхтапча. 2 чыл мының алнында палалар ӧсчеткен туста чуртағҷылар арболиттең тузаланған ползалар, амды пазох ағастаң пӱдірінері кирексіністі. Харағай, в основном. Сағам пір куб 15 муң тӱсче. Ну, в среднем піди 30-ча куб надо. Прай иділген ахча хорадығларын пірдее кӱжӱрлес чох, чек кӧзідіп, албын чыыпчатхан налоговай пастыра айландырып аларға чарир. Паза мында анаң даа пасха оңдайлар кӧріл парғаннар. Пістің кредит пар, пістің рассрочка пар. Рассрочкаға пирчебіс. Нинҷе тусха? 2 чылға кредит и 1 чыл 8 ай вроде рассрочка анда. Кізілердің пірееде ахча чох полча, олар кредитке или рассрочка ал полчалар. Пӱдірінчеткеннернің сурынызын толдырып, мында ағасты хайди кирек, іди кис пирчелер. Чуртағҷыларның хайиина паза хоза пір танығ. Ағас хонинның министерствозы пӱдірӱге тикке позыдылған ағас хайда парғанын 3 чыл пазынаң сыныхтабысча. Халғанҷы танығлар хоостыра сайбағлар ілезіне сыхса, хатығластар сині ӧсче. Ол сылтағынаң пӱдірӱге пирілген ағасты ары-пеері чылдырбин, анаң орта тузаланарға айланыс иділче. Пӱдірігдеңер паза чир сурыина ӧнетін кӧзідіг чарыдылар. Елена Мамышева, Алексей Бурнаков, хабарларға.